zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv kuj rov los muab ib zaj dab neeg qub qub coj los piav rau peb mloog. Txawm hais tias kuv yuav muab zaj dab neeg no coj mus tham zoo li cas no los thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws ho yuav mus zoo li cas os. Nws yog ib zaj dab neeg qub qub lawm ces tej zaum kuv yuav nco tsis tau txhua lawm, es kuv yuav muab piav li qhov kuv nco tau xwb. Es txawm zoo li cas no los nej sawv daws txhob xav li cas es los peb sawv daws mus mloog dab neeg ua ke os. Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug, nkawd tau sib paub sib tham los tau ntau lub xyoo. Nkawd txoj kev hlub tsuas muaj loj hlob zuj zus tuaj xwb. Cov neeg nyob koom zej koom zos sawv daws lawv yeej xav hais tias tej zaum nkawd yuav sib tau, vim nkawd hais lus los sib sib haum zoo nkauj zoo nraug sib phim. Tiam sis ua neej nyob ces tsis paub kaj ntug yuav zoo li cas. Nkawd txawm sib tham los tau zoo zoo tau ntau lub xyoo los nkawd kuj sib yuav tsis tau thiab, vim tias tus hluas nraug yog ib tug neeg nyob kev deb deb tuaj. Nkawd txoj kev hlub tsis yog nkauj koom zos, yog nrog kev deb nrog kev dav xwb ces txoj kev sib hlub sib cuag tsis cuag ncua tsis raws li lub siab xav. Txawm nkawd twb sib tham los muaj plaub tsib lub xyoo lawm los nkawd tseem nyob nkawd es tseem los nyob tsis tau ua ke, koom ib cuab ib yig, koom ib lub hauv ncoo, koom ib lub txaj pw thiab. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd, tus hluas nkauj muaj ib tug dab laug, nws muaj ib tug tub, lub hnub nyoog twb yog li 24 25 xyoo lawm, tiam sis nws kuj yeej tsis tau muaj poj niam li thiab, nws kuj ua nraug laus nyob ntev ntev kawg li. Yog ua cas twb ua nraug laus ntev tag npaum li ntawd los nws ho tsis nyob nws mus li, es ua cas nws ho tseem tuaj nrhiav hluas nkauj txog rau ntawm tus hluas nkauj lub zos. Tus hluas nkauj muaj lub npe hais tias Nkauj See. Ces muaj ib hnub Nkauj See tus dab laug tus tub txawm tuaj txog rau Nkauj See lawv lub zos. Tuaj txog ces tsis muaj ib tug txheeb ze qhov twg li, tsuas yog txheeb ze Nkauj See lawv xwb. Vim Nkauj See niam ces txawm yog dab laug tus phauj los yog dab laug tus muam. Ces txawm tuaj nyob nrog Nkauj See lawv tau ob peb hnub. Nws tuaj ces nws yeej hais rau Nkauj See niam hais tias nws tuaj nrhiav poj niam los yog nws tuaj nrhiav hluas nkauj tham. Tab sis yog ua cas nws tuaj tau npaum li ntawd hnub los nws yeej nrhiav tsis tau ib tug hluas nkauj ntxim nws siab. Hauv Nkauj See lawv lub zos muaj ntau tus ntxhais loj siab ntshua, zoo nkauj ntxim nyiam. Los ua cas Nkauj See dab laug tus tub nim tsis nyiam raug leej twg li. Nim tuaj nyob tau npaum li ntawd hnub los tham tsis muaj ib tug hluas nkauj zoo, los yog tham tsis tau ib tug swm nkauj li. Ces ua cas muaj ib hmo Nkauj See los ua hmo noj tag, Nkauj See xav hais tias ntshe yuav zoo li txhia hmo, es tus nus npaws ntawd yuav mus yos ua si. Nkauj See ua hmo noj tag ces Nkauj See txawm mus ntxuav twj ntxuav tais, npaj taws, npaj txhuv tej kaj ntug ua tshais ces Nkauj See txawm mus pw lawm. Ua cas Nkauj See mus pw ib ntsis txawm hnov ib tug Hmoob los tham tham, los hu hu Nkauj See ntawm Nkauj See phab ntsa tuaj. Nkauj See thiaj li nug ua cas yog Nkauj See tus nus npaws xwb. Nkauj See thiaj hais rau Nkauj See tus nus hais tias, cas koj tsis mus yos ua si os? Txhua hmo koj twb mus lawm, cas hmo no koj ho tsis mus, es koj tuaj mus nyob dab tsi nraum ko? Dab laug tus tub thiaj li teb rau Nkauj See hais tias, cas niam tuaj nyob tau npaum li no hnub, nrhiav hluas nkauj tau npaum no hmo hauv nej lub zos los ua cas kuv niam nrhiav tsis tau ib tug ntxim kuv siab li. Niam ntsia mus ntsia los cas zoo nkaus kuv cia li nyiam raug koj lawm, es kuv tsis xav mus nrhiav leej twg lawm, es kuv xav nrog koj txuas lus ua ke. Koj ho mus pw ua ntej lawm thiab, ces kuv thiaj li tuaj nyob nraum no nrog koj hais lus ua ke. Nkauj See thiaj hais rau Nkauj See tus nus npaws hais tias, koj mus nrhiav hluas nkauj hauv zos no tham os, hluas nkauj muaj coob coob, koj yuav tham leej twg los koj mam mus tham, ho kuv ces kuv yuav tsis nrog koj tham os. Kuv tsuas saib koj zoo li kuv ib tug nus xwb, kuv tsis muaj pluaj siab yuav xav hais tias nyiam los yog yuav tham koj li hluas nkauj hluas nraug. Kuv los kuv kuj muaj zoo kuv ib tug neeg lawm es koj txhob xav li cas, kuv yuav tsis nrog koj hais lus. Nkauj See txawm hais tag Nkauj See cov lus, ces Dej Nkauj See tus nus npawg ntawd txawm hu npaum li cas los Nkauj See tsis teb, hais npaum li cas los Nkauj See yeej tsis nrog tham li. Ces nws nyob nyob ua tsis tau li cas ces nws txawm nkag rov qab los rau hauv Nkauj See lawv lub tsev los pw lawm xwb. Nws ua ua li ntawd tau ob peb hmo los Nkauj See yeej tsis nrog nws tham lus li. Thaum ua ntej tuaj, ces nws tuaj tham hluas nkauj xwb ces Nkauj See cav nrog hais lus, cav nug ub nug no, seb hnub ntawd nws mus nrog tus hluas nkauj twg ua teb, es lawv mus ua dab tsi, es puas tshav puas kub puas sab. Tab sis txij ntua hmo uas nws los nrog Nkauj See tham ob peb los ntawm qhov tsev tag, ces Nkauj See muaj ntsis ntshai lawm, ntshai tsam ib ntsis Nkauj See lam hais lus los lawv cia lam xav hais tias Nkauj See nyiam ces lawv yuav coj Nkauj See mus los yog lawv yuav ua cas rau Nkauj See. Nkauj See lub siab tsis nrhiav tsis tau lwm tus los nyob lawm, Nkauj See tsuas hlub Nkauj See tus Hmoob xwb. Ces Nkauj See yeej tsis tham lus rau Nkauj See tus nus, thiab nws muaj ib qho txaj muag tsawv rau nws tus nus lawm, nws tsis tshua hais lus li qub. Ua tau ib pluag los nws kuj tsis hu noj mov. Nws ua coj tus cwj pwm zoo li nws tsis nyiam thiab nws txawm ntxub nws tus nus npawg ntawd. Ces nws tus nus npawg los kuj pom nws txoj kev coj txawv txij thaum tus nus npawg mus khob nws phab ntsa uas nrog nws txuas lus los ntawd. Ces dab laug tus tub nyob nyob tau ob peb hnub tom qab ntxiv, nws saib tsis muaj laij thawj dab tsi, hluas nkauj los tsis kam nrog nws tham. Cov xav nrog nws tham no los yog cov nws tsis nyiam xwb. Ces nws thiaj li hais rau nws tus phauj hais tias, Phauj, kuv tuaj nyob nyob tau ob peb hnub los kuv twb nrhiav tsis tau ib tug hluas nkauj zoo rau kuv nrog kuv tham li ces kuv yuav rov qab mus tsev. Ob peb hnub es kuv mam rov tuaj saib yawg laus nej. Ces phauj cheem cheem los dab laug tus tub tsis kam nyob, ces dab laug tus tub txawm cia li los mus tsev lawm. Thaum no Nkauj See thiaj li ua pa hlob zog thiab li tso siab hais tias zaum no ces nws mus thiab nws paub hais tias Nkauj See yeej tsis muaj siab los yog yeej tsis nyiam nws tiag. Ces tej zaum nws yuav mus nrhiav hluas nkauj rau lwm lub zos lawm es nws yuav tsis tuaj txog rau Nkauj See lawv lub zos. Thaum uas dab laug tus tub mus tsev lawm ces Nkauj See nim nyob ntsia ntsoov txoj hau kev, nim tos tos los tsis pom Nkauj See tus Hmoob tuaj. Yam li txoj kev txawj yaig ces twb yaig lawm, tiam sis cas niam yog txoj kev yaig tsis tau es Nkauj See niam ntsia ntsoov xub ke los tsis pom Nkauj See tus Hmoob tuaj txog li. Niam muaj ntau lub sij hawm Nkauj See nim xav hais tias cas niam mus lawm ntev thiab txoj ncua kev niam deb ua luaj no es tsam ib ntsis tus hluas nraug mus muaj dua tus tshiab los yog mus muaj cuab muaj yig lawm es hluas nraug thiaj tsis tuaj. Nkauj See nim xav rau xub kev twg los nim los lub kua muag niam mob lub siab xwb. Yus yog ib leej ntxhais es yus tsis zoo taug kev tuj taws mus tham Hmoob tej tub, es nim yog Hmoob tej tub thiaj zoo taug kev tuj taws tuaj tham Hmoob li ntxhais xwb. Es cas yus niam hlub thiab nco npaum li cas los niam mus tsis txog tus neeg yus hlub. Es xyov lawv nco yus los lawv tsis nco, cas lawv niam tuaj tsis txog yus vaj yus tsev. Es nim xav pom npaum li cas los nim zais twj ywm hauv lub siab, nim nco npaum li twg los nim zais twj ywm xwb es hais tsis tau tawm rau leej twg li. Nkauj See tos tos tau muaj kaum ntau hnub tom qab, ces ua cas muaj ib hmo Nkauj See tus Hmoob txawm tuaj txog, txawm tuaj hu hu Nkauj See ntawm Nkauj See lub phab ntsa txaj. Nkauj See thiaj hais tias, Nuj Txeeg, puas yog koj? Nuj Txeeg thiaj teb Nkauj See hais tias, Yog kuv, kuv mus ntev ntev lawm, kuv niam peb ua ua peb cov nplej tsis txawj tag es peb mus pw teb lawm kuv thiaj tsis tau tuaj saib koj. Ntev tas npaum li no es kuv mam li tuaj txog, es koj tseem ua lub siab dawb paug siab ncaj ncees tos kuv los yog koj twb muaj dua ib tug tshiab lawm os? Nkauj See nim teb Nuj Txeeg tias, Nuj Txeeg, cas koj niam ci pob zeb rau kuv zov, es koj niam mus lawm qab ntsiag moo to, es koj niam tuaj tsis txog kuv li. Kuv nim xav tias niam ncaim ntev tag npaum li no ces ntshe koj twb mus muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj ki lawm es koj thiaj tsis tuaj txog kuv lawm no. Ua cas hmo no koj tseem rov qab tuaj txog es kuv zoo zoo siab heev li. Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See hais tias, Kuv yeej tsis muaj tus tshiab li os, kuv ntsia ntsoov koj tos ntsoov koj xwb. Tiam sis twb vim yog tias ntuj deb kev ncua ntev, tuaj los niam tuaj ob peb hnub ke, mus los tseem yuav mus khwv lawm 10 tawm hnub, mus rau ib lub hlis es thiaj tag tej hauj lwm kuv thiaj tau tes tuaj thiab, es kuv thiaj li mus ntev ntev xwb os. Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd nim sib tham sib tham. Thaum xub thawj ces koj niam quaj zuav rau kuv, kuv tham quaj zuav rau koj. Tham mus tham los ib ntsis ces tag txoj kev nco, ces nim los tham tau txoj kev hlub es nim luag ntxhi nim zoo siab. Nkawd sib tham sib tham ces twb ib tag hmo dua, qaib twb yuav qua lawm. Ces Nkauj See thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, yuav pom kev lawm es kuv yuav mus pw lawm os, kaj ntug yuav sawv ntxov ntxov ua tshais noj es yuav mus teb. Es koj mus so, yog hais tias kaj ntug koj tsis tau mus tsev no ces koj nrog kuv mus ua ib hnub teb es wb thiaj li zoo tham lus, wb thiaj tham tag wb tej kev hlub, tag kuv tej kev kuv nco koj. Ces Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd thiaj li los mus pw lawm. Tag kis tom qab Nkauj See sawv ntxov ntxov ua tshais noj, seb hnub no Nuj Txeeg puas nrog Nkauj See mus ua teb. Nkauj See nim sawv ntxov los ua mov, nim mus txhom zoo loo ib tug qaib coj los tua. Muaj ib sab los rau lawv ua tshais, nim muaj ib sab txhoov tsuag tsuag ntim mus ua su. Ua cas hnub ntawd Nuj Txeeg nim sawv kev tsees nrog Nkauj See mus ua teb. Ob tug nim tuav tes rawv, tham tag txoj me kev mus teb es nim zoo li ib pliag xwb twb mus txog teb. Nkawd mus ua ua teb tham lus luag ntxhi ib hnub, tshav nim kub npaum li twg los nkawd twb tsis nco qab mus so mus nkaum ntxoo ib chim li. Vim nkawd tham tham lus thiab nkawd zoo zoo siab ces nkawd twb tsis nco qab mloog lub caij nyoog, ces twb tag ib hnub lawm, nkawd twb yuav rov sib ncaim los mus tsev. Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd nim sib tham zoo zoo, ces nyob rau xyoo ntawd, thaum uas nkawd muab cov qoob loo ntawd coj los sau tseg tag, Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See hais tias, nyob rau tsiab peb caug xyoo no, es cia kuv cia koj ua hluas nkauj ib xyoo ntxiv. Wb mus pov pob txog hnub twg xaus pob ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Nkauj See nim hnov tau Nuj Txeeg lo lus no ces Nkauj See zoo zoo siab. Nkauj See nim luag nyuj nyav, Nuj Txeeg los mus tsev lawm los Nkauj See nim qab siab hlo mus ua noj ua haus, nim qab siab hlo mus npaj taws, npaj zaub npua, npaj txhua tsav txhua yam los rau lub tsiab peb caug, es yuav nrog Nuj Txeeg mus pov pob ib zaug ua zaum kawg yuav mus npaj lub neej, tsis tau mus tim tshav pob lawm. Muab qoob loo sau los tseg tag ces Nkauj See nim los zaum nyob tsheej hnub xaws khaub ncaws. Nkauj See niam nim hais rau Nkauj See hais tias, me ntxhais, cas xyoo no koj yuav nquag ntxiv khaub hlab luaj? Tsis yog koj yuav npaj mus ua Hmoob nyab es koj yuav rau rau siab ntxiv kom tau koj cev khaub ncaws rau koj hnav mus ua nyab na? Nkauj See nim teb Nkauj See niam tias, kuv niam, yog kawg xyoo no es Nuj Txeeg yuav tuaj coj kuv mus nrog Nuj Txeeg nyob no es kuv yuav ntxiv kom tau ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj rau kuv es kuv yuav coj mus hnav rau kuv rooj tshoob os. Es Nkauj See niam nim hais rau Nkauj See tias, me ntxhais, yog Nuj Txeeg yuav los mus, neb nim sib tham los tau npaum li no lub xyoo, es tej zej zog kwv tij neej tsa lawv niam paub tag. Yog hais tias tus tub Nuj Txeeg tsis yuav koj ces ntshe kuv tseem yuav poob koob thiab. Es yog nws ho kam yuav koj no los kav tsij rau rau siab npaj, es yog koj ho tias koj yuav mus no ces koj txiv wb ho yuav npaj ib co tsoo rau koj thiab. Es Nkauj See nim zoo zoo siab hais tias, kuv niam, kuv yuav mus, wb nim sib tham los ntev ntev, kuv nim tos tos txog hnub es Nuj Txeeg coj kuv xwb, es xyoo no es Nuj Txeeg yuav tuaj coj kuv mus nrog Nuj Txeeg nyob no, kuv zoo zoo siab li. Kuv qhia rau koj niam paub, xyoo no es Nuj Txeeg wb yuav pov pob ua ke ib xyoos rau hauv peb lub zos no, hnub twg xaus pob ces Nuj Txeeg yuav coj kuv mus nrog Nuj Txeeg nyob no. Es nkawd ib me niam ntxhais los yog ib me niam tub niam tham tham lus tuj tawm tuj tawm tsheej hnub. Nkauj See nim rau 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 siab ntxiv Nkauj See cev khaub ncaws es nyob rau ib lub hlis ntawd yuav luag noj tsiab xwb, Nkauj See twb ntxiv tau ib ce khaub ncaws rau Nkauj See lawm. Nim muab cev khaub ncaws coj los tais zoo zoo, tseg rau puag hauv qab miaj loos es txog hnub twg sawv kev mus ua nyab es thiaj li tau cev khaub ncaws ntawd hnav mus. Nkauj See nim los npaj zaub npua npaj ub npaj no rau lub 50 xyoo ntawd. Ua cas txog thaum lub 50 ntawd ces Nkauj See dab laug tus tub txawm rov qab tuaj txog rau Nkauj See lawv lub zos. Tuaj txog Nkauj See yeej txhawj twj ywm hais tias nws twb tuaj ib zaug xyoo tag los lawm, twb tuaj nrog lawv nyob tau muaj ib tog hli los nws twb nrhiav tsis tau ib tug zoo hluas nkauj es nws nim hais li ntawd rau Nkauj See. Es Nkauj See nim txhawj txhawj tias tsam ib ntsis nws lam rov qab tuaj tham Nkauj See, los Nkauj See ho nim xav hais tias kav chawj, xyoo no kuv twb yuav mus yuav txiv lawm, nws txawm tuaj nrog kuv hais lus los kuv twb tsis nyiam nws ces kuv yeej tsis yuav nws, es kuv yuav tos kuv tus Hmoob xwb. Ces Nkauj See ib ke txhawj los Nkauj See kuj tso siab hlo thiab. Ces nim rau rau siab npaj lub tsiab muag tsiab peb caug noj tag nrho. Lub hli xiab nkaus ces sawv daws nim npaj zam zom zaws tuaj mus tim tshav pob. Nkauj See nim hnav tau ib ce zam tshiab tshiab zoo zoo nkauj tuaj mus txog tim tshav pob. Nim ntsia qhov rau qhov, xam qhov rau qhov los cas tsis pom Nuj Txeeg tuaj li. Nkauj See txawm nrog Nkauj See tus viv ncaus pov pov pob ib ntsis, ua cas Nuj Txeeg txawm tuaj daws duam tuaj txog. Nkauj See thiaj li cuam pob mus rau Nuj Txeeg. Nuj Txeeg nim txais nkaus tau Nkauj See lub pob, nim los sawv nrog Nkauj See pov pob ua ke. Nkawd niam sib tham sib tham tuaj tawm ib hnub, ces dab laug tus tub niam tuaj tshwm ntawm tshav pob tuaj nrog cov viv ncaus uas yog Nkauj See cov niam laus niam hluas lawv pov pob ua ke. Los dab laug tus tub lub qhov muag niam ntsia ntsoov Nkauj See xwb, nim pom Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd pov pob hais lus luag nyav ib hnub, ces nws npau npau taws thiab khib khib nws kawg li. Nws kuj nrog lawv pov pob ib hnub tsaus ntuj ces nws txawm los saib laj rau nws ib tug kwv tij uas nrog nws tuaj ntawd hais tias, Ab yawg, cas kuv yuav nyiam kuv phauj tus ntxhais ua luaj tab sis kuv phauj tus ntxhais tsis nyiam kuv li. Hnub no kuv mam pom no Nkauj See tus Hmoob ntawd niag twb tsis zoo nraug thiab os, zoo li kuv xwb thiab. Tab sis xyov ua cas Nkauj See yuav mus nyiam ua luaj li ntawd, es kuv kuj nyiam Nkauj See ua luaj thiab, es kuv yuav ua cas kuv thiaj tau Nkauj See? Nkauj See dab laug tus kwv tij ntawd thiaj hais rau dab laug tus tub hais tias, Yawg, koj yuav txhawj dab tsi na? Tsuas yog poj niam nyiam yus es poj niam thiaj ua tsis tau li cas xwb os. Yog koj nyiam tiag tej, wb zij kiag xwb os, wb zij kiag mus ces dhau plaws ntug zos no lawm ces yeej yog koj poj koj sev li os. Puas tau mas yawg? Tau kawg li os. Ces txawm tau tus kwv tij ntawd lub tswv yim ces dab laug tus tub txawm npaj siab zoj zeeg hais tias, Yog li ntawd ces wb cia kom txog hnub xiab plaub wb mam li coj na. Ob tug tham sib tham tuaj tawm li ntawd tag ces los Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd tsis paub, nkawd niam pov pob tham lus luag ntxhi tsheej hnub tsheej hnub. Thaum hmo los Nuj Txeeg niam los nrog Nkauj See tham tsheej hmo, ib tag hmo dua Nuj Txeeg mam li mus pw lawm. Ces ua cas poob nthav los txog rau hnub xiab plaub, ces hmo ko Nkauj See tus dab laug tus tub thiab nws tus kwv tij nkawd twb npaj yuav muab Nkauj See zij lawm. Tiam sis hmo ntawd Nkauj See yeej tsis tau luag tawm nraum zoov li. Txij thaum dab laug tus tub tuaj txog rau Nkauj See lawv lub tsev ces Nkauj See yeej ntshai ruj rwg, tuav plig rawv hais tias txiv neej li txiv neej siab phem phem, tsam ib ntsis lawv ho nyiam raug yus ces lawv lam muab yus zij es yus ho tsis tau yus tus hluas nraug. Ces Nkauj See yeej tsis tau luag mus nraum zoov rau yav tsaus ntuj li. Nkauj See npaj taws npaj ub npaj no rau pluag tshais tag kis los Nkauj See yeej npaj thaum ntxov ntxov uas tsis tau tsaus ntuj xwb. Hmo ko ib hmos dab laug tus tub thiab nws tus kwv tij nkawd zov ib hmos Nkauj See yeej tsis tawm. Ces hnub ko nkawd txawm zij tsis tau Nkauj See. Ces ua cas los txog rau hnub xiab tsib, ces nyob rau hnub ko Nkauj See txawm tsis nco qab faj. Nkauj See twb npaj ub npaj no thaum pom pom kev tag lawm los ua cas ib me ntsis ces Nkauj See txawm hais tias ua cas niam npaj tag los cas tseem tshuav thoob dej tsis tau nqa. Ces Nkauj See tawm kiag mus nqa thoob dej tso. Ua cas Nkauj See tawm plaws mus nqa kiag tau thoob dej tom lub txee dej los xwb ces Nkauj See dab laug tus tub thiab nws tus kwv tij ntawd txawm los chua ntias thoob dej pov tseg ces muab Nkauj See kwv loo lawm. Nkauj See yog ib tug neeg me me aiv tsawv, Tus me zoo zoo nkauj cev soob soob ntxim ntxim hlub los nws yog ib tug neeg txha me neeg me. Ces dab laug tus tub yog ib tug neeg loj siab ntshua, ces txawm muab Nkauj See kwv hlo xwb pwg lawm. Nkauj See txawm quaj qw npaum li cas los tsis muaj leej twg hnov li, vim thaum ntawd twb lig lig lawm thiab. Ces dab laug tus tub txawm cia li muab Nkauj See kwv loo rau puag tim ntug zos lawm ces cov aub hauv zos niam tos tshuav nrooj rau puag tim ntug zos los sawv daws niam xav tias ntshe lub tsiab peb caug no es tej ntxhais hauv zos no tej Hmoob tuaj coob coob es ntshe tham aub tom tej Hmoob ntawd xwb. Tsis muaj leej twg faj, tsis muaj leej twg sawv mus pab Nkauj See li ces nkawd ob kwv tij txawm muab Nkauj See pus mus txog rau puag tim ntug zos, txog rau ib tsob hauv paus ntoo ces thiaj muab Nkauj See coj mus nyob rau hauv. Nkauj See tsis kam, Nkauj See quaj ciaj quaj tuag thov lwj thov liam los dab laug tus tub yeej tsis kam rau Nkauj See los li lawm. Ces dab laug tus tub tuav rawv Nkauj See sab tes xwb, ces thiaj txib kom tus kwv tij mus xyuas ib qho khaub tawg los rauv kom thiaj tsis no no es thiaj tsis laj pw dhau hmo. Nyob rau tag kis tom qab tso mam li tso tus kwv tij no mus tshab zub xo rau phauj thiab yawg laus nkawd xwb no. Ces hmo ko Nkauj See quaj ib hmo, nws quaj npaum li cas los nws ua tsis tau li cas lawm tiag. Nws hla dhau plaws yus niam yus txiv lub taw rooj los lawm ces nws cuag nkaus li yus twb mus hla dhau luag lub taw rooj es ciaj luag neeg lawm. Nkauj See nim quaj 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 ib hmo ntawd Nkauj See pw tsis tsaug zog. Nim xav npaum li cas los nim tsis zoo Nkauj See lub siab. Nim kav kav dhau ib hmo, tag kis hnub tom qab ces dab laug tus tub thiaj hais rau tus kwv tij hais tias, wb tuaj ntuj deb kev ncua ntev los wb tsis muaj kwv tij nrog wb tuaj ces tshuav koj thiab kuv xwb, ces koj yuav pab kuv mus tshab lub xo rau niam tais yawm txiv los yog rau phauj thiab yawg laus nkawd. Ces tus kwv tij thiaj li sawv tsees mus lawm. Twb pom kev ua cas qaib npua quaj zom zaws tsis pom Nkauj See sawv los ua tshais. Nkauj See niam hu li cas los tsis sawv. Nkauj See niam thiaj li sawv los rauv taws, thiaj li mus xauj hauv txaj ua cas twb tsis pom Nkauj See lawm. Tab sis Nkauj See niam yeej xav hais tias ntshe tsam yog Nuj Txeeg coj Nkauj See mus lawm xwb, vim nkawd sib tham tau ntev ntev thiab Nkauj See yeej hais rau Nkauj See niam hais tias nyob rau tsiab peb caug xyoo no ces Nuj Txeeg yuav yuav Nkauj See los yog coj Nkauj See mus nrog Nuj Txeeg nyob. Ces nws niam kuj yeej tso siab lug, nws niam kuj tsis nrhiav. Nws niam txawm sawv tsees los npaj tshais los pub qaib pub npua tag, ces twb yuav sawv mus teb ua cas dab laug tus me tub kwv tij ntawd txawm khiav ceev ceev los txog ntua. Ces txawm hais rau Nkauj See niam hais tias, Ob, phauj thiab yawg laus, neb txhob rawm mus teb es txo neb lub kawm kuv nrog neb tham ob peb los tso. Nkauj See niam thiaj hais tias, Me tub, muaj dab tsi tes cia li hais xwb os, koj yawg laus wb maj maj mus teb thiab no, tham tsuag tsuag wb yuav mus. Ces dab laug tus tub kwv tij ntawd thiaj tias, Phauj, muab neb lub kawm txo tso, kuv muaj lus tseem ceeb yuav nrog neb tham. Phauj thiab yawg laus nkawd uas yog Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv nkawd kuj tsis paub ua li cas. Ces nkawd thiaj li muab nkawd ob lub kawm txo. Ces dab laug tus tub kwv tij ntawd txawm cia li txog caug ntua pem thiab hais rau niam thiab txiv nkawd hais tias, Ob, phauj thiab yawg laus, nyob rau nag hmo ces koj tus me tub Yeej Koob los coj tau koj tus me ntxhais Nkauj See mus lawm. Es wb los nyob ntuj deb kev ncua ntev tuaj thiab, wb kuj mus tsis txog tsev sai raws li siab xav, ho kuj tsis muaj kwv tij nrog wb tuaj thiab ces kuv thiaj li los tshab lub xo rau neb ob tug ua niam ua txiv, ua neej ua tsav paub. Es koj tus me tub Yeej Koob coj tau koj tus me ntxhais Nkauj See lawm ces nws yuav hlub na, es qhia rau neb ob tug laus paub. Thaum no ua rau Nkauj See niam ceeb ib plhaw thiaj tias, Me tub, koj hais dab tsi no? Koj hais tias me tub Yeej Koob coj kuv tus me ntxhais Nkauj See lawm. Yog phauj Yeej Koob coj koj tus me ntxhais Nkauj See lawm. Ob, es kuv twb xav tias ntshe yog me tub Nuj Txeeg coj no, ua cas ho yog me tub Yeej Koob coj? Es neb yuav coj cas neb ho tsis hais rau wb uas yawg laus ua phauj paub? Es twb tsis yog leej twg deb, es twb yog peb ib co xwb es cas neb ho tsis hais? Neb muab kuv tus me ntxhais coj mus tso qhov twg lawm es nws puas tau tshais noj? Ces Yeej Koob tus kwv tij thiaj teb rau niam tais tias, Phauj, wb coj mus tso puag tim ntug zos tid os, Yeej Koob thiab koj tus ntxhais nkawd tseem nyob tim koj es kuv los tshab lub xo rau neb ob tug laus xwb es peb twb tsis tau noj tshais li tiag es no yog tau no ces koj ntim ib qho tshais lossis ib qho su rau peb, peb noj ib qho tshais tso peb yuav mus tsev os, peb mus txwm tau peb tag kis no ces mam li kom kwv Yeej Koob thiab niam thiab txiv peb sawv daws tuaj es peb mam li tuaj saib nej ua neej ua tsav os. Ces Yeej Koob niam tig loo mus tsev, niam mus npaj ib qho tshais rau nws tus me ntxhais noj. Es niam mus npaj quaj npaj quaj es niam yws vuj vos tias, Me ntxhais os me ntxhais, me tub Nuj Txeeg neb sib tham ntev ntev neb yuav yuav los neb tsis yuav. Es dab laug tus me tub Yeej Koob niam muab koj coj loo lawm mus lawm ces ntshe zaum no me tub Nuj Txeeg neb yuav sib plaj. Kuv tus me ntxhais twb tsis tau tham me tub Yeej Koob es niam ua nkauj muam nraug nus xwb twb tsis tau hais ib lo lus txog kev nkauj kev nraug. Kuv tus me ntxhais yuav ua cas mus ua lub neej os? Ces Nkauj See niam nim npaj ke npaj su los nim ke seev ke quaj. Nws nim npaj tau qhov su ces nws tawm plaws tuaj ces nim hais rau Yeej Koob tus kwv tij tias, Me tub, koj coj kuv mus lawm tim kuv tus me ntxhais, kuv xa ib qho tshais mus rau kuv tus me ntxhais nej noj thiab npaj ib qho su rau nej, tsam nej mus ntuj deb kev ncua ntev nej tshaib tshaib nej laj laj mus txog tsev os. Nkauj See niam thiaj li lawv liag Yeej Koob tus kwv tij qab mus txog ntua rau puag tim ntug zos ces ua cas Nkauj See niam nim mus pom es Nkauj See pom dheev Nkauj See niam ces Nkauj See niam thiaj los qawm lias Nkauj See niam quaj lwj quaj liam tias, Kuv niam, kuv tsis nrog lawv mus, kuv yuav nrog koj rov es kuv twb tsis tau tham nws es kuv twb tsis tau nyiam es twb tsis tau paub nws cwj pwm siab ntsws coj li cas. Kuv yuav ua li cas mus nrog lawv ua ib lub neej es kuv yuav nrog koj rov qab. Es Nkauj See niam nim plhws plhws Nkauj See taub hau, nim hais rau Nkauj See hais tias, Me ntxhais, los tsis los los koj nim los lawm es ua ib siab os mog. Kuv yeej paub hais tias Yeej Koob neb tsis tau sib tham ib lo lus txog ntawm nkauj nraug, ntshe kuv tus me ntxhais yuav laj laj mus ua lub neej os, tab sis nws twb mus lawm ces ua lub siab ntev ntev na mog, es txhob nco txog tej niag tom qab lawm es ua ib siab mus ua lub neej. Niam twb ntim tau mov tuaj lawm es nej noj tshais nej yuav mus os mog. No Yeej Koob niam txais nkaus qhov su coj qhov mov coj los mus rau tsuag tsuag los Nkauj See nim quaj quaj, Nkauj See tsis xav noj. Nkauj See nim hais li cas los Nkauj See niam tsis rub Nkauj See tes, nim thov npaum li cas los Nkauj See niam tsis kam Nkauj See rov qab. Nkauj See quaj quaj es Nkauj See nim hais rau Nkauj See niam hais tias, Kuv niam, cas nim los ua ib zaug neeg es nim zoo siab twj ywm tias yus los ntsib tau ib tug neeg yus nyiam yus hlub es ntshe yus yuav mus tau tus neeg yus hlub es yam twg los yus yuav siab loj siab dav siab ntev rau nws es yuav mus ua yus lub neej siab zoo li cas, cas txoj hmoo nim tsis muaj es kuv nim los zoo li no lawm es kuv nim rov tsis tau qab es kuv twb tsis tau nyiam Yeej Koob ib zaug li es kuv lub siab twb tsis muaj Yeej Koob es kuv tsuas xav Yeej Koob yog kuv ib tug nus xwb es kuv yuav ua li cas mus nrog Yeej Koob ua ib lub neej os kuv niam. Nkauj See niam quaj quaj hais rau Nkauj See niam los Nkauj See niam nim pab tsis tau, nim cev tes plhws lub taub hau npaum li cas los nim hais tsis tag tej lus mob es tej lus tshua tus me ntxhais. No Nkauj See tu tu siab ces Nkauj See twb tsis noj tshais ces noj tshais tag ces Yeej Koob nkawd txawm hais tias, Niam, wb mus os, deb deb thiab ces wb yuav mus, tsam tsaus ntuj peb mus tsis txog tsev no koj mam rov qab mus, peb mus txog puv peb tag kis ces kuv mam coj Nkauj See rov qab tuaj saib neb ua niam ua txiv os. Nkauj See tus me txiv niam tuav rawv Nkauj See sab tes mus lawm los Nkauj See nim los los kua muag, Niam tig rov mus rau Nkauj See niam los Nkauj See niam niam tsis pom qab pab Nkauj See li cas. Nkauj See niam quaj quaj lub kua muag ntws nto los niam ua ib siab lawv tus txiv qab lawm tiag. Mus mus tav su ces lawv thiaj mus txog rau ib tug me nyuam kwj ha ces Yeej Koob thiaj li mus muab cov su uas Nkauj See niam ntim rau Yeej Koob lawv noj ntawd coj los ntuav tsuag tsuag ces thiaj kom Nkauj See noj los Nkauj See tsis xav noj. Yeej Koob niam hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv yeej paub tias koj tsis nyiam kuv, tiam sis kuv nim ntshaw nyiam raug koj lawm es kuv thiaj li no cuaj kaum los yuav ua kom tau koj los ua kuv neeg, koj txhob tu siab, kuv coj koj mus es kuv yuav hlub koj. Es noj ib qho mov koj thiaj muaj zog, tseem tshuav deb deb mam mus txog tsev, tsam koj tshaib tshaib koj mus tsis tau. Los Nkauj See tsis xav noj, Nkauj See tsis xav teb, tsis xav nrog hais lus. Ces Yeej Koob txawm coj npaum cas los coj tsis tau Nkauj See noj mov. Ces Yeej Koob thiab Yeej Koob tus kwv tij nkawd txawm noj tsuag tsuag tag ces Yeej Koob txawm tuav rawv Nkauj See tes ces ob tug txawm los mus lawm. Nim los los ib hnub ces Nkauj See los tsis tau, tshais los Nkauj See tsis noj, su los Nkauj See tsis noj. Nkauj See yoo li yoo xwb ces Nkauj See los tsis taus li ces los los yuav txog lawv lub zos ces Yeej Koob thiaj li ev Nkauj See. Nim coj los txog tsev es dab laug nim muab lwm qaib tsuag tsuag tag mus tsev. Nkauj See nim los ntsia lub tsev, nim los ntsia cov neeg, ua cas nim thaum ub nim yog yus txheeb yus ze, es nim yog yus niam neej yus niam tsav, es hu qhov twg nim hu tas niam tas txiv, hu tas nyab tas nus nim hu luag ntxhi. Ua cas zaum no cia hais tias yus los ua lawv neeg, yus los yog lawv Hmoob, cas nim ntsia qhov twg los nim tsis xis yus. Nkauj See nim quaj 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 los nim hais tsis tau ib los li cas. Los nyob tau peb tag kis ces lawv txawm hu Nkauj See thiab Yeej Koob nkawd plig tag ces niam dab laug thiab niam dab laug uas yog Nkauj See niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm coj Nkauj See thiab Yeej Koob nkawd rov tuaj mus saib neej tsa. Tuaj mus ces Nkauj See tsis xav los lawm, Nkauj See kho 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 siab ces Nkauj See tsis xav los. Nkauj See nim hais rau Nkauj See niam tias, Kuv niam, kuv tsis mus lawm, es koj pab kuv, kuv tsis xav yuav dab laug tus tub es kuv twb tsis nyiam es kuv tsis mus lawm. Los Nkauj See niam nim hais rau Nkauj See hais tias, Me ntxhais, mus tsis mus los koj twb mus lawm es ua li kuv hais koj, txhob xav txog tom qab lawm es ua ib siab mus ua koj lub neej, luag thiaj li hlub koj os mog. Cas nim hais npaum cas los Nkauj See niam nim teb lo qub, Nkauj See nim thov npaum li cas los nim hais lo qub xwb. Es Nkauj See twb tsis paub ua li cas, Nkauj See nim quaj quaj nrog Yeej Koob rov qab los tsev. Los txog tsev nim tsis yog tus neeg yus hlub es lus los tsis xav hais, tshais hmo los tsis xav ua, pluag noj los tsis xav noj. Nim tsis xav rau siab rau lub neej, tsam ib ntsis caum tsis cuag luag. Nkauj See nim los nrog Yeej Koob ua neej tau ib lub xyoos, ces Nkauj See thiab Yeej Koob nkawd los muaj ib tug me nyuam. Txawm li ntawd los Nkauj See yeej tsis tuag siab hlub Yeej Koob. Ces thaum Nkauj See los nyob tau ib xyoos ntau ntawd ces Nkauj See tsis rau siab npaj rau lub neej ces ua rau Yeej Koob chim chim siab ces Yeej Koob txawm cia li pib tham hluas nkauj zuj zus zuj zus zuj zus. Mus ces tsis txawj los tsev, mus lawm tsheej hnub, mus hmo los mus lawm tsheej hmo. Qhov chaw Nkauj See nkawd ib niam tub nkawd nyob nkawd hauv tsev xwb ces Nkauj See los Nkauj See yeej tsis nyiam Yeej Koob thiab ces Nkauj See yeej tsis raws qab tsis soj lw. Nkauj See kuj ua tug tsis khib Yeej Koob li ces Yeej Koob vau taws Yeej Koob chim chim rau Nkauj See. Ces thaum no Yeej Koob thiaj li coj kiag Yeej Koob tus hluas nkauj los tsev, coj los ua kiag niam yau lawm lauj. Los Nkauj See kuj tsis mob siab, Nkauj See kuj tsis khib. Tej niam hlob niam ntxawm nim hais zom zaws rau Nkauj See hais tias, Niam hlob niam ntxawm, koj niam tsis xav hais lus, koj niam tsis xav nrog peb tus hlob los yog peb tus kwv hais lus, los yog ua lub neej mus li ces zaum no nws yuav kiag tau ib tug niam yau ces ntshe nws yuav tsis hlub koj lauj. Los Nkauj See nim hais tias nws tsis hlub los kav chawj, es kuv twb yeej tsis hlub nws ces nws tsis hlub kuv los kav liam. Kuv tus me tub wb nyob wb, es tsuas yog nws yuav tau ib tug poj niam los tu los ntxiv los ntxhua los nrog nws npaj nws lub neej lawm ces nws thiaj tsis los tab tab kaum kuv. Es Nkauj See nim hais li ntawd xwb es ua rau tej niam hlob niam ntxawm nim tsis paub hais li cas rau Nkauj See. Nkauj See nim los ua lub neej tau tus neeg uas Nkauj See tsis nyiam tsis hlub. Los cas zaum no lub siab tseem dub dub coj kiag ib tug los thiab ces Nkauj See tag tag kev cia siab. Nkauj See nim xav hais tias cia yus nyob ntev zuj zus mus, yog nws yog ib tug neeg siab zoo es hlub yus tiag tiag ces tej zaum yus yuav ua ib siab hlub nws. Ua cas nim los tsis tau muaj tsawg xyoo es nyuam qhuav tau ib nyuag xyoo tawm xwb, es cas nws twb yuav kiag niam yau lawm ces Nkauj See xav zoj txog Nuj Txeeg ces Nkauj See kho kho siab. Nkauj See nim xav hais tias sim neej no yog yus tau tus neeg yus hlub thiab tus neeg hlub yus ces ntshe yus nim qab siab hlo mus nrog luag khwv noj khwv haus, qab siab hlo npaj lub neej es ntshe twb tsis nco qab ntshaw leej twg, es ntshe twb tsis nco qab los lub kua muag. Los ua cas niam tig tsis tau rov qab los es tus plam nim plam lawm tiag. Es Nkauj See nim xav xav li cas los cas niam xiam Nkauj See xwb. Niam tsis tau tus neeg yus hlub es niam mob yus lub siab npaum li cas. Los tau yus txij yus nkawm los cas lawv niam tsis tuag siab hlub yus thiab. Nkauj See tu tu siab los Nkauj See niam tig mus ntsia Nkauj See tus me nyuam. Nkauj See niam hlub hlub Nkauj See tus me nyuam li, niam tso tsis tau tus me nyuam ua ntsuag thiab Nkauj See niam xav tias kav chawj, yus nim rov qab mus los yus yeej tsis tau yus tus neeg yus hlub lawm ces ua ib siab dai yus tus me tub es yus lam ua lub neej dai kwv dai tij dai niam dai txiv. Yus yeej tsis hlub lawv ces lawv txawm yuav yuav pes tsawg tus thiab txawm yuav hlub luag tej niam yau npaum li cas los kav chawj es yus ua tus tsis mob. Nkauj See nim xav tau li no ces Nkauj See nim tsis nrog niam yau txheeb txiv, nim los ua ib lub neej. Luag yuav ua li cas los luag ua luag es yus nim paub hais tias sawv ntxov yus mus teb, yuav mus khwv tsam yus tus me nyuam tsis tau noj. Tsaus ntuj es yus yuav los tsev es yuav los npaj hmo rau yus tus me tub noj. Nim ua lub neej zoo li ntawd los tau tsib xyoos tom qab ces tus me tub twb loj loj twb pab tau Nkauj See lawm os. Es ua tsaug rau nej sawv daws nej rau raws kuv zaj dab neeg los txog rau zaum no. Tseem tshuav ib ntu tom ntej thiab os, es vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tos nrog kuv mloog zaj tom ntej los yog ntu tom ntej seb Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd txoj kev hlub los yog nkawd zaj dab neeg yuav mus xaus zoo li cas nawb.